Srangsalo Bwskang Dadak Sidak wnglaikha CPIM tei BJP Bodolni rally Dolnwi rally Dadak Sidak wnglaimani Patimungno Nugwi Samlogwi Kharkha Amchaini Tongkosong Lukurok Patimung Srangsal Diporo Kadamtala Kalagangerpar Amchaio Constitutional rights kifle manani shanmungo Srangsalo Kadamtala ni Kalagangerpar Amchaio laharka sunani saklai mungromani CPIM Shikango saklaijak tongmani haike Srangsal phungni simino CPIM ni haste tangphang Amitabh Datta MLA Islam Uddin te Jaharul Haq ni tuidul bungbai Kadamtala block Bwskango kuthum laina ni chengmani CPIM ni adongrok yangtai khaksa phaisingo GST ni kisarumani bagai Haktoni Mantri Bokhrok Narendra Modi te Rang Mantri no khakaham yafore rally khlaina ni bagai saklai mungromani BJP Salsani Salo kaisa Amchaio kaini thongkrong Bodolni rally no kitingai Srangsal phungni simino mungsa wnglaimano hwnai kirijaklai tongmani Amchaini Lukurok paithago laharka sunani bagai lamao asuknani naimani jorao police ni barricade subai CPIM ni Bodolni adongrok kuthum laimani jaga thayo thangai soika BJP ni rally abubai Dolnwi ni adongrok ni bisingo nukjaka tungplamung nainaidi Srangsal Diporo ni Kadamtala Kalagangerpar Amchaini tungphalaijak mangpli Paithago tongkhor hamtaya wngwi laharka sumung program yakari truk nogo kifilnani nangkha CPIM ni adongrok phiaba Patimungno tei police ni naikol ojamani thani sumung tisaka CPIM tei BJP ni ojamarok Dolnwi ni adongrok no nogo kifile thangnani koimung narakha police phiaba police ni koimung kebo khonanai koroi Aboni bagai paithago laharka sumung program yakare truk nogo kifilan nangkha CPIM ni adongrok Bureau report Chini Khorang